17-18 ноября 2022 года на платформе Jazzbear в онлайн-форме и в реальности состоялась четвертая республиканская научно-практическая конференция «Организация экспедиции школьников республики. Теория и практика», организованная для учителей, педагогов дополнительного образования, педагогической и научной общественности, студентов и молодых исследователей. В первый день состоялась торжественная часть открытия республиканской конференции, в которой с приветственными словами выступили главный куратор республиканских научно-исследовательских школьных экспедиций Аркадий Петрович Исаев, заведующий отдела зоологических исследований Института биологических проблем криолитозолы СОРАН, доктор биологических наук, соорганизатор научно-исследовательских и экологических экспедиций школьников Гуринова, главный специалист Департамента по водным отношениям и экологическому просвещению Министерства экологии, природопользования и лесного хозяйства Республики Саха-Якутия, а также главный инициатор научно-исследовательской экспедиции школьников Никита Гаврилович Соломонов, действительный член Академии наук Республики Саха-Якутия, член-корреспондент Российской Академии наук. Во время торжественной части конференции были вручены награды, затем состоялась открытая площадка организаторов научно-исследовательских школьных экспедиций. На второй день республиканской конференции прошли практические занятия для учителей и организаторов научно-исследовательских экспедиций школьников, которые провели ведущие научные сотрудники. Всем участникам были вручены электронные сертификаты участия и выступающим. Предлагаем видеорепортаж с актуального для подрастающей смены и их наставников события. Начало нашей конференции. Она у нас четвертая. И думается, что все наши участники на этой конференции, во-первых, поделятся своим опытом, вот, своими знаниями и, конечно, расскажут о своей деятельности. Я бы сказал такое, что экспедиция школьников – это очень нужное дело, необходимое дело. Дело в том, что в этих экспедициях дети вживую, конкретно в природных условиях, полевых условиях работают, собирают материал, вот, общаются между собой, с учителями, с научными руководителями. Ну и я бы хотел отметить такое. Никита Гаврилович Соломонов, к сожалению, он сегодня не подошел, все время говорил такое. У нас экспедиции же в основном биологическое направление, да? Он говорил так: не обязательно, чтобы участник экспедиции стал биологом. Даже очень хорошо, если он станет горняком. Но он зато, когда вырастет, будет любить свою родину, знать природу, и от него будет меньший ущерб природе. Вот. Приглашенные, а также организаторы. Разрешите от имени Министерства экологии, природопользования и лесного хозяйства Республики Саха-Якутия поблагодарить Академию наук Республики Саха-Якутия, Институт биологических проблем и криолитозоны, всех ученых, всех научных руководителей, а также руководителей и организаторов на местах, в улусах, педагогов, учителей, родителей за организацию экологических экспедиций. Я думаю, в наше время это очень важно. проводить в полевых условиях исследований, наблюдений с детьми, потому что в последнее время дети очень увлеклись гаджетами, многие дома сидят, городские дети вообще не выезжают на природу. И в основном у учащихся, можно сказать, что теоретические знания преобладают над практическими. Поэтому вот в экологическом воспитании, образовании, просвещении, а также в приобретении, допустим, туристических навыков, да, и других, думаем, что мы очень важную работу совместную делаем. И мы рады, что у нас есть такие партнеры. Думаю, что такие комплексные экспедиции мы будем продолжать из года в год. Они будут расширяться. И это благодаря тем педагогам, которые посвящают свое лето, свой отдых, свои каникулы вот именно в организации этих экспедиций, чтобы изучить детей. А дальше эти дети наши участвуют в научно-исследовательских, научно-практических конференциях, вот, дают свои плоды достижения своими, можно сказать, призовыми местами не только в республике, но и на всероссийских и международных уровнях. Мы очень гордимся этими достижениями и думаем, что будем усиленно еще работать вот, по продвижению, да, по организации экологических экспедиций. Жалко, что нам лагеря не разрешают, что очень сложно вот на базах. Вот единственное, да, возле города у нас есть база Кэнкэмэ, вот Варвара Слепцова у нас работает, тоже мы в этом году выезжали. Просто нужно желание, возможности всегда найдутся. Мы даже без денег, без финансирования каждый год все равно проводим, находим партнеров, спонсоров, энтузиастов. И обязательно сами даже ездим на эти экспедиции. Многое узнаем, хотя мы сами специалисты, биологи, экологи. И с каждым годом с учеными мы очень много узнаем. Я думаю, что и дети в этом следующем году будут больше участвовать. Охват, кстати, становится с каждым годом все больше и больше. И еще раз благодарим всех. Хочу тоже присоединиться к Аркадию Петровичу и продолжить награждение. На этой конференции, во-первых, поделиться своим опытом, вот, своими знаниями и, конечно, расскажут о своей деятельности. Я бы сказал такое, что экспедиции школьников – это очень нужное дело, необходимое дело. Дело в том, что в этих экспедициях дети вживую, конкретно в природных условиях, полевых условиях работают, собирают материал, вот, общаются между собой, с учителями, с научными руководителями. Ну и я бы хотел отметить такое. Никита Гаврилович Соломонов, к сожалению, он сегодня не подошел, все время говорил такое. У нас экспедиции же в основном биологическое направление, да? Он говорил так: не обязательно, чтобы участник экспедиции стал биологом. Даже очень хорошо, если он станет горняком. Но он зато, когда вырастет, будет любить свою родину, знать природу, и от него будет меньший ущерб природе. Вот такие у него слова. Ну и хотел добавить, что именно участие в экспедициях школьники становятся настоящими патриотами родного края. Вот. История, конечно, экспедиционных исследований начинается еще в 50-х годах прошлого столетия. А второе дыхание этих экспедиций, можно сказать, вдохнул Никита Гаврилович Соломонов, поэтому Вот, экспедиции школьников проходят в виде тоже Протопопова. Академия наук награждается Протопопова Анастасия Афанасьевна, инженер-исследователь отдела этносоциальных и этноэкономических исследований геосистем Академии наук нашей за научное руководство. Благодарственное письмо награждается Иванова Розалия Никифоровна. Она у нас очень энергичный, деятельный человек. Очень рад. Человека Ханты-Мансийского округа. За научное руководство в школьных экспедициях за вклад в развитие научно-исследовательской деятельности школьников Республики Саха-Якутия. Передайте, пожалуйста. Вот такие у нас руководители. Так. Почетная грамота от нашего института награждается Андреева Анна Николаевна, учитель географии Нижнебесяхской среднеобразовательной школы Мегино-Кангаласского района. Она организатор школьной научной экспедиции «Родник». Я очень рад тоже зачитать такое благодарственное письмо Антонины Васильевны Максимовой, учителя географии, я думаю, она учитель биологии все время. Это Мининская, Мининский район, школа номер 9 имени Ломкунова, Тасуряхская. За вклад в развитие научно-исследовательских экспедиций школьников Республики Саха и за высокие достижения обучающихся. Антонина Васильевна, поздравляю! Данилова Татьяна Николаевна, заместитель директора по воспитательной работе тоже этой же школы, это Тасурявская школа Миндинского района. Тоже за активное участие в экспедиционной работе, за вклад в развитие и за высокие достижения обучающихся. Татьяна Николаевна, поздравляю. Антипина Сара Валентиновна, заместитель директора по воспитательной работе, учитель якутского языка и литературы Красноурчейской школы Хангаласского района. Мои поздравления, Сара Валентиновна. Мы с ней работали совместно. Вот. Атласова Луиза Ивановна, учитель начальных классов Кыпской агрошколы Усть-Майского района. Наши поздравления. Поздравляем. Благодарственное письмо награждается Пенигина Сосина Равелла Иннокентьевна, учитель биологии Ытык-Көлской школы номер один имени Сафронова Татинского района. Наши поздравления. Ну и благодарственное письмо Сыромятниковой Алене Николаевне, директору детского образовательного учреждения эколого-биологический центр Тампонского района. Алену Николаевну еще поздравляю тем, что она получила стипендию Николаева, нашего первого президента, «Знанием победишь». Поздравления от всех коллег! Награждается Будищева Наталья Федоровна, учитель русского языка и литературы э, Кентикская школа. Это Верхневилюйский район. Наталья Федоровна, наши поздравления. Спасибо большое всем. Ну и очень рад поздравить старейшую нашу э, общую знакомую, энтузиаста Зинаиду Яковлевну Пермякову, заведующую школьным музеем, учитель культуры народов Якутии, Усть-Майской среднеобразовательной школы э, Усть-Майского района. Зинаида Яковлевна, наши поздравления! Здоровья вам и дальнейших трудовых успехов! Благодарственные письма от нашего института награждается Антонова Светлана Степановна, заместитель директора э, Сунтарского политехнического института, э, э, лицея-интерната Сунтарского улуса. Наши поздравления, Светлана Степановна. Такой же благодарственным письмом награждается у нас Иванова Наталья Ильинична, учитель химии Сунтарского политехнического лицея-интерната. Вот. Спасибо. Туяра Алексеевна Игнатьева, учитель якутского языка. Это Бельджихская, э, Мегино-Кангаласского района школа, да. Спасибо. Спасибо большое. Пожалуйста. Петрова Юлия Николаевна, тоже из этой же школы, за вклад в развитие научно-исследовательских экспедиционных деятельности, экологического образования республики и за, вы, э, за высокие достижения участников научно-исследовательской деятельности. Спасибо большое коллективу Малой Академии за организацию таких экспедиций. И спасибо огромное нашему руководителю Анастасии Афанасьевне Потапоповой. Большое спасибо. Не Малая Академия. Так, ну и с той же школы Сивцева Лена Афанасьевна, учитель начальных классов. Спасибо, спасибо большое. Э, экспедиция называется «Изучение почвы нашего села». Запомните. Очень хорошие результаты были. Так, дальше. Награждается Григорьев Иван Иванович, учитель географии Малыкайской средней школы Нюрбинского района. Это школьная экспедиция «Эврика». Награждается Афанасьева Жанна Афанасьевна, учитель Тетим, село Чам, э, Чампа Ленского, Чамча, точнее, Чамча Ленского района. Экспедиция «Мы этой земли. Продолжение». Ну и награждается Санников Николай Иванович, учитель географии Бердигестявской средней школы имени Данилова, Горного района. Их экспедиция называется э, «Живая лаборатория Цюмя». Наши поздравления, наши поздравления всех награжденных, ну эти э, грамоты, письма благодарственные вам передадут. Я вот одно хотел отметить. Благодарственные письма, э, например, имеют очень большую цену. У меня тесть воевал в Отечественную. У него несколько благодарственных писем, которые он ценил больше, чем ордена и медали. Так что всех поздравляю. Ну и передаю слово нашим коллегам. Некоторые школы организовали малыми группами, некоторые школы организовали в рамках летних оздоровительных лагерей с выездами. У всех были формы организации разные. Несмотря на сложную ситуацию в нашей нынешней жизни, экспедиционные работы не останавливались. Во время пандемии школы организовали экспедиции в онлайн-форме. Это было в 2020 году. И хотелось бы отметить тех школ, которые безотрывочно организовали экспедиции, начиная с 2019 года. Это юный натуралист Томского района, руководитель Сыровятникова Алена Николаевна, пенсионер города Якутска, руководитель Сверцова Варвара Петровна, Лилюгер Мегино-Кангаласского района, руководитель Иванова Любовь Александровна, Эко-Бердигес Горного района, руководитель Алена Саргалана Петровна, научно-техническая экспедиция Центра развития творчества. Счастлив услышать, что наша Алена Николаевна, самый, один из самых активных наших руководителей, это я, правда, сейчас путаюсь, все время говорю, Красноджайской и, скорее всего, Таттинского района, хотя, так сказать, официально сейчас вот Томпотская. Вообще надо сказать, что Томпотская экспедиция Юната Томпо у нас очень большую, очень интересную работу делает. Я был просто счастлив услышать, что наконец Алена Николаевна получила достойную награду. Это премию «Знанием победишь» нашего первого президента Михаила Ефимовича Николаева. Сопровождение и охрану в наших экспедициях. Вот здесь вот фотография, как мы находимся на Чегде. Это особо охраняемая природная территория. Там мы очень много работ проводим. Вот как раз вот под этой поляной и находится месторождение трилобитов. Здесь у нас инспектор Павлов Иван Давыдович, который нам всегда помогает, всегда нас сопровождает, довозит до любой местности. В этом году он нам организовал экскурсию на Юдомскую метеостанцию. Ребятам очень понравилось. Ну и в настоящее время... Этнографии, то я ну, по мере возможности отвечу. Вот, например, передо мной маршрут экспедиции этого года. В частности, вот меня интересует вот маршрут Майинской среднеобразовательной экспедиции по маршруту Майя-Матта. Я в свое время прошел по этому маршруту. Очень богатый, интересный маршрут, в смысле, там очень много археологических памятников 15-16 веков. У нас, в частности, в местности Хатбатах, там и шаманские деревья керех. Я, например, в свое время сфотографировал одно дерево, шаманское дерево, керех. В диаметре где-то 60 сантиметров получится. А если это посчитать, это где-то получится, ну, 200 с лишним лет, наверное. Где-то 18 век получится. Вот. Ну, жду вопросы. Так. Баат киһилэрэ. Бу мин бэһис саас үөрэнээччилэргэ үчүгэй иһиллибэт да? Дьэ иһилиннэ. Иһиллэр да? Дьэ, үчүгэй. Мин маннык бэһис бэһис алтыс кылаас үөрэнээччилэригэр сөптөөх тема тус бэлиэ этибитий диэн ыйытарым. Дакылааттыын сөптөөх. Ну, для пятого-шестого класса это надо подобрать тему для них и соответствующую литературу к этой теме, да, и раскрыть изучаемый предмет на этом достаточно, наверное. А дальше они могут эту работу продолжить в девятом, десятом классах и довести до, до логического конца. Ну что можно, какую серьезную научную работу можно от учащихся 5-6 класса? Тем арый практично оҕустук туох дьарыктаныахха сөп. Холобура, музейга дуо, ханна дуо, эбэтэр ким эмэ тугу эмэ буллахытына, чэ холобура, саха быһаҕын буллун, ээ Саха быһаҕын буллубут, бу Мандыр Уус кинигэтэ баара. Тахсыбыта. Ону дьэ саха быһаҕын дьэ тугуттан Үтүгүөртэҕит уһугуттан саҕалаан, өнчөҕүттэн саҕалаан, биититтэн саҕалаан, өнчөҕүттэн саҕалаан, иэдэһиттэн саҕалаан ханнык материалтан оҥоһуллубутай итини барытын үчүгэй баҕайытык суруйан биэрдэххинэ холобура бу миэхэ система описания предметов диэн баар бу маннык онно дьэ Барыта үчүгэй туох ыйынньык туох баар итини барыта ыйыллар дии. Мас ханнык мас баара, ханнык тимир арааһа баара, туох ханнык ньыманан үлэлиэхтэрин сөбүй диэн итини барыта оһоруллар барыта киһи булар булар. Ончу ол бэһис кылаас үөрэнээччитэ ити итинник туох нууччалыыта описание суруйуу оҥордоҕуна ити булбут предметин малын-салын ити ньыманан кэпсээтэҕинэ ити биир эмэ научнай үлэ биир көрүҥэ буолла описание предметов диэн ааттанар эбэтэр улахан кылаастарга ити сылгы ыҥырыа бөҕөтө баар дии ылгы ыҥырын ылын Ууран кээн иннигитигэр дьэ онно саас сааһынан барытын тугун описаниетын оҥорор сылгы ыҥыра, историята хантан кэлбитэ, ол сылгы ыҥыра туохтартан турарый, илин бүлгэтэ, кэлин бүлгэтэ, нууччалыы нууччалыы терминнэринэн, сахалыы терминнэринэн Олоҕо туохтара кынаттара, сирэйин быһыыта-таһаата, туох материалтан оҥоһуллубута, туох оһуордааҕа, аны иҥэһэлэрэ, иҥэһэлэрин быһыыта-таһаата, көрүҥэ. Итинник көрдөххө научнай үлэ диэн ааттанар буоллаҕа. Ити биир үлэ, биир көрүҥэ. Эбэтэр ити бу хаартыска көстөр да баахтымаҕар ханна мэйэ көстүбэтин көрөллөр да. Олор бу биир тугу биһиэхэ музейга маны экспозиция тураа диэбитэ биир дурба Батас диэн биир ньурбалар киэн туттар историческай анаахтар эһиэхэ көстөр да? Мааны көстүбүтэ, бу көстөр. Ити көстө да эрэ. Итиннэ буолла дурба батас диэн ааттыыллар Ону дьэ эһиги бу чахчы батастуу батыйа дуу диэни билиэххитин баҕарар буоллахтына атын хаатысканы көрдөрүөн да. Атын хаатысканы көрдөрүөххүн сөп. Ону ыла биһиги батас уонна батыйа диэн баар этэ. Оо ити эмиэ сыыһа доо. Өссө биир ити үөһэ таҕыстым баар. Бу көрүҥ бу. Дьэ болҕойон итиннэ көрүҥ эрэ тугу көрүҥ. Ити бу туох диэн ааттанар биитин биитин бу батыйа батыйа ити кырата батыйа ону батас. Ити батас батыйа биитин көрүҥ. Метеор буолбат да метеор. Оттон ол дьон хаартыска батас дииллэр дии. Батас диир буолуохтаах көрүҥэ биитэ хайдах буолуохтааҕын. Аны иккис өнчөх диэн баар, иэдэс диэн баар, үөс диэн баар ээ. Үөс диэн буоллаҕына бу ол батаһын үөһэ көрөн уһун синньигэс уонна ол өнчөҕүн аттынан барда, уһун өнчөҕүнэн барда ээ. Оттон батыйа үөһэ буоллаҕына бу иэдэһин кэтитинэн буолар, кэтит буолар иэдэһинэн. Аны билин били хаартыска бүтэ төннүөххэ эрэ. Болҕойо көрүнэр ол Туга биитэ быһыытын таһаата, биитин быһыыта таһаата мөтөҕөр дии Ити туох батас кэнниттэн атын. Аны ситиннэ үөһүн көрүөх тустаахпыт. Бу хаска көстөрүнэн ол үөһэ ор ортотунан кэтит баҕайы сылдьар дии. Оччотугар бу батас буолбатах, бу батыйа. Эбээннэр эҥкилэр батыйаны уһун оттуур идэлээхтэр, үгэстээхтэр, үгэстээхтэр. Эһэҕэ бултаан. Бүлүү эбэкэ аҥаардаах дойду буолла. Ону ити ол тууттан сылдьар буолла. Ону ол буотта диэн оҕонньор эһэҕэ булка тутта сылдьыбыт. Ыйааһына 5 киилэ. Ол ити мохопулоктар төрүттэрэ өбүгэлэрэ өбүгэлэриттэн хаалбыт. Ону этэллэр дии туох устами младенца глаголит истины диэн. Бэһис кылаас үөрэнээччи тыл сүдү быһааран биэрдим. Улахан дьоннор өйдөөтүннэр. Үчүгэй Өссө баар да ыйытыы Есть вопросы, да? Да, вопрос бар иһиллэр да? Ааһа. Үөһээ Бүлүү Кэнтик оскуолатыттан. Кэнтик да? Биһиги буоллаҕына устар били алаастарынан уопуттарын үөрэтэммит хасталаан кэлиэн шлак бөҕөнү хомуйдубут, тимир оҥоһуктарын бөҕөнү хомуйдубут. Бу быйыл эмиэ атын ыраах сиргэ 500 километр сиргэ бараһаттыбыт моторнай лодканы онно ити ол диэки оҥоһуктары эрэ булбут, а так били уһаныһа дьыбыт оҥоһуктарын иһин булбатыбыт аһатаан үһү. Ону ити археолог Сурантан археолог Николай Федор Николаевич бэйэтэ били ол бириэмэҕэ архивга барар барар былааннаах буолан кэлбэтэҕэ, ону археологы буола сылдьан бэйэлэрэ кини заданиетынаан холобур кини кытары кэпсэтэммит диэн ырыттык ону ити эһиги бу академия науктан археолог иһин биһиэхэ кэлиэн сөп дуо холобур баар үлэлэһэн курдук ити бэҕэһээ ити бастакы бэҕэһээҥҥи конференцияҕа ити холобур Академия наука биирдэҕин холобур кырдьык оҥоһукта ыыппатахпыт, көрдөрбөтөхпүт да уонна ити шлактарбытын ыытыах буоллубут, көрдөрүөх буоллубут онон ити кырдьык үлэлэһэ олорор академияны кытары биһиги эмиэ ити археология өттүнэн эмиэ үлэлиэхпитин баҕарабыт диэн этэбин. Ити археолог баар дуо диэн кэлиэн сөптөөх диэн ыйытабын. Сөп. Ону ол маннык баарынан бааллар өттөгүн биир кыалга маннык. Археолог эһиэхэ барыан сөп өскөтө кини ол эһиги маршруккутунан көҥүл ыллаҕына. Эптэ. Көҥүл ыла илигинэ кини онно барбат уонна архивистка хаһыына ким даҕаны ыытар бырааба суох. Билигин сокуоннар сокуоннаһа кытаатан турар. Аны буоллаҕына өскөтүн туох архивистскай хаһыыга ыччаттаргытын, оҕолоргутун сыһыарыаххытын баҕарар буоллаҕына эрдэттэн Ити гуманитарнай чинчийэр институт археология сиэктэрин кытта дуу, Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет археология уонна этнография музейын кытта дуу эрдэттэн сибээстэһэн, кэпсэтэн кинилэр үлэлии сирдэригэр ханнык эрэ археолог бэйэтэ былааннаах буолар. Аны эһиил. Бу сиргэ бараммын үлэлиэм диэн эрдэттэн көҥүл ылаары хорук суруйаллар. Ол кинилэр үлэлиир сирдэригэр ордук өтөҕү иһин хаһаа буоллахтарына, биллэн турар, үлэ үлэһит илиитэ баҕалаах, ол иһин итинниккэ кинилэр кытыннарыахтара сөп гыннар эмиэ биир кыһалҕа Финансирование харчы өттө буоллаҕай. Оҕолору аһатыахха, көрүөххэ, харыйыахха наада, онно биллэн турар үп-харчы көрүллэр буолар. Аны биһиги археологтарбытыгар бэрт кырыымчах харчы тиксэр куруутун. Ити курдук кыһалҕалар бааллар. Ити эһиги барбыт маршруккутунан ол шлактарынан туох даҕаны Кыайа-хото тутар кыаллыбат, туох көстүөхтээҕэ табыллыбат, тимир уһаабыт сирдэрэ. Дьол көстүбүтэ туолла дьэ чинчийии чинчийии барыахтаах этэ. Ону типа былырыын Сарантан сылдьар Николай Егор Николаевич Егор Николаевич ол ити оҕо манна булта, онтон ити сэттээн оҕо былырыын аттырдаристаах кэлэн кини көрдөспүт көрдүөн көрдүүр үлэни билигин кытары. Маһа онтон ити өссө өссө ыраах ытар киһи холобур үөрэтээри бардахпыт баҕар онно өссө баар буолуо диэн онон кини бириэмэтэ атын бэйэтэ былааннаах буолан кэлбэтэҕэ онон Станислав Дмитриевич кэлбитэ академияттан палеонтолог буол кини курдук. Ону биһиги биһи оскуолаҕа интернаттаахпыт онон ол учуонайдарбыт кэлэн биһиэхэ манна түһэр условиялаахтар биһиги түһэр көрсөбүт археолог иһин биһиэхэ көстөн хаалар буолла диэн эһиилгигэ былааннаахпыт атын Эһиги археологическай, этнографическай туора булаары гыннахта синнэ тура кытылларынан, күөл, үрэх кытылларынан онон кэрийэр куолу. Дьонно кэллис көҥүллэммэт, ол ити урусхаллана турар өйдөбүнньүк буоллаҕа дии. Син биир ыһыллар, тоҕуллар, сүтэр. Дьонно дьэ тугу эмэ буллахытына дьэ туохха кыттыаххытын сөп конференцияҕа. Бу маннык туох подъемный материал диэн ааттанар. Дьонно тугу эмэ буллахытына Хайаатаҕа дии. Кини туохтан оттон туохха уһуох да материаллара Бороҕон кыраай кыраай үөрэтэр музейыгар. Онно Онно буох. биир деформация оттонно. Онтон маннык туох туһунан баар били уопсай территориальнай туохтара баар гынан баран били именно кыыс хаҥас сайылыкка сылдьан экспедицияны тэрийбитэ ол туһунан суох. А так точно кэлэ сылдьыбыт эбит. Ити бастатан турар ити суруйууларын иҥнэри ханна хаалларыан сөбүй? Биллэн турар, туох олорбут сиригэр иҥин хаалыахтаах этэ, музейга хаалыахтаах этэ. Архыыпка туттарыы диэн туох ону уустуктардаах аны туора. Кэллин да кини архыыпка туттара туга суох буоллаҕа. Эмискэ ылбаттар буоллаҕа. Аны Петров Санкт-Петербурга былыр запрос ылбыппыт биһиги. Аны наһаа диэн эмиэ ити Черкашин Гаврил Гаврильевич летопиһыгар хаалларбыт этэ. Бу Халыматтан, Верхоянскайтан уонна Амматтан үс Бирмээнискэ икки миэтэрэттэн тахха үс миэтэрэ курдук кэриҥнээх улахан уҥуохтаах дьоннору булан Санкт-Петербург музейыгар илдьэ барбыттар диэн эмиэ баар суруйуутугар. Онно запрос ыыппыппыт, ыытыахпыт диэбиттэрэ Санкт-Петербурга. Онтон кэнники бу сибээскэ тахха сатаабыт даҕаны олох эппиэттээбэттэр электроннай почталарыгар. Этини мин истибитим Тэн һин үрдүк уҥуохтаахтар бу метр 70 метр оҕо метр ким метр тахсыбата эс вот омунна ити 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 Туох итини сирдик көрдүүр ээ итини бириэмэ бөҕөтө барар билэбин эрдээх туруктаах эппиэттээн испэттэр уотан кэҥэтэн дьэ эрэйдээх буолааччы. Оччоҕуна бэйэбит киирэ сырыттахпытына ылыахпытын сөп дуу, эбэтэр электроннай почтанан киирэн эрэ баар дуо? Бу манна дьэ барылары сурук ыытыахха наада бу национальнай архыыпка бэйэҕит улуускут архыыбыгар эмиэ эмиэ хас сылын көрүлэ баар ону иһэрдэрэ буолуо Аймахтара игин туох да диэбэттэр да аймахтара Аймахтарыгар таххан эппиттэр. Били ол музейдарынан уонна Салтан архивынан тахтаабаппыттар. То ыраатымына туохтан аҕалаана чугас чугас эйгэтиттэн Баҕар дьиэтээҕи летопистарыгар баара буолуо диэтэ. Күннүк суруйуутугар иҥиэр Араас тэтэрээт Миэхэ олохтоох били энтузиаст историк диэххэ Черкашин Гаврил Гаврильевич баҕар билэрбит буолуо. Кини летопиһа хаалбыта суруйуулара. Ол летопистарынан биһи ксерокстаан хатылаан хаалбыппыт. Ол летопистарынан историяны тохтуһатыыбыт, хасыһатыыбыт. Ол син биир туохтук буолуох соһуччу бу Николай Саввич туох баар туох суруйууларын барытын хаһыстахытына алҕас ханна эрэ таба түһүөххэ сөп буолла ыйан суруйбут онтон сирдэтэн салгыы баран иһиэххит буолла оттон ханнык баҕарар үлэтин барытын көрүөххэ наада холобур биһи ону маны суруйар буоллахпытына ууһурбут быспытыр Эмиэ арааһа уруйан кээспит буоларбыт. Киниэхэ мөнүктэр да баар буолуохтаахтар. Оттон куорат архивтарыгар ханна архивый Николай Саввич холобур үлэлээбит сиргэ баҕар тугу эрэ хаалбыта Оннук баар буолуо. Иннин барыта хас иһиэххэ туох баар кумааҕыны барытын көрөн. Ону биир эмэ алҕас туоху туоххар түбэһэн онто сирдэтэн атын кумааҕы тиийэн оннук барыта Илин хараҕа курдук сыыйыллан тахсан иһэҕит. Ол Москваны инник этиһиттэхтэн күммүт эрэ, күммүт эрэ бараныаҕа. Өссө туох туох ыйытыылаах өссө? Өссө биир вопростаахпыт Кэнтиктэн. Кэнтик. Елена Петровна библиотека. Уус Алдан. Суох үөһээ Бүлүү Кэнтик. Үөһээ Бүлүүнү. Ага, здравствуйте. Мин манна вопростаахпын. Ити бэйэм хос эһэм Лесин Сергей диэн манна Кэнтиккэ кэлэн үлэлээбитэ. Ол үлэлээн баран үлэлиир онтон Ол туһунан элбэҕи буламмыт биллибит архыыптаан диэбит курдук хас сыллаах үлэлиир дьыттыы Дьокуускай куоракка үлэлиир диэбит онтон кини таҥаһын буллубут быйыл Чурапчы музейыгар Риза диэн ааттанар били Хумус балыырыгар кэтэр таҥаһа онно музейга баар ол үлэтинэн кини хайдах үлэлиэн сөбүй диэн үбүлэттэриэхпин баҕарабын Үөрэнээччигэ үөрэнээччи холобура. Ирдээбэтим ээ. Ол үлэтин хаһа диир курдук. Лесин Сергей диэн аҕабыыт киһитэ манна үлэлиирдибит. Ол үлэлээ үлэлиирдибит туһунан бу билиэһэбит буоллаҕа дии. Онон архыыптаан, хас сыллаах үлэлээбитин, Дьокуускай куоракка биоһун репрессия ыланан иһин баран биоһун сыллардаахха дылы улууспаҕа үлэлии олорбут эбит. Онтон кэлин үлэ өлбүтүн кэнниттэн кини улууспалаабыт таҥаһын Риза дэнэр таҥаһын булбуттар Чурапчы музейыттан. Ону? Онно туоҕун маннык оҕону дакылаат аахтарыахпын баҕарабыт үлэ. Туох диэбэтэ таҥаска-сапка дуу булбут Ол кини туһун кини туһунан да эбэтэр мал туһунан да материал хомуйуута барыта материал төһө баарыта тутуктаах буолла материал хомуйуута Материал барда баар хомуйбуппут барыта Оччо бэрт буолла кини туһунан хоруйар буолла Кини туһунан оттон дьэ тугар таҥаһар таҥаска аһапка да тиийиэххэ. Ол кини туһунан материал бөҕөтүн булан-булан бараммыт, быйыл хайын таҥаһын булан ылбыт. Таҥаһа отойдаатын били маннык бэлэх быһыытынан баран хаалбыт. Музейга туттарыллан турар эбит. Аны кини туһунан буолар саас-сааһынан кини туһунан кэпсээтэххитинэ онтон дьэ таҥаска-сапка киириэххэ сөп. Итиччэ материал баар биллэн турар. Кини туһунан. Истэбит. Туох эмиэ өтөх хаалла. Иллэр даҕаны. Аа, саҥа иһиллэр аа. Здравствуйте. Да, үтүө күнү. Сүрбэ бэһис оскуолаттан тиийдибит куорат Аа, оскуолатыттан. да, сүрбэ бэһис оскуола. Гимей диэки баар. Уонна биир боппуруостаахпын ити кэккэмэҕэ биһиги лааҕырбыт базабыт ытытыгар урукку туох Булат диэн баар. Уон ахсыс туу хас төбөлөргө үлэлээбит. Туох диэтэ? Булат диэн. Булат да. Булат. Булат. Ол онно буоллаҕына били ону үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Били холобура, ол онно били урут ссылкаланан кэлбит дьоннорго били дьоннору били мас мастаан хайаан Дьокуускайга хайаан олорбуттар. Оннук. Онно буоллаҕына биһи ол тугу били историятын билиэхпитин баҕарабыт. Ону ханна барыахха эбиитинэ били урукку хаартыскаларын, урукку маннык материаллары хантан булуохха эбит ол туһунан. Ити туох диэн тыл эттин? Булат диигин дуу? Гулаг. Гулаг. Булат да. Гулаг. Гулаг диye. Били туохтары полицияны хаайыылаахтары иннэри үлэлэт. Ити хаппыт мин ити куорат киһитэ тэллэйдии отоннуу куруук ити мырааҥҥа тахсааччы. Ити племхоһунан. Онно эмиэ дьиэ оҥолоро бөҕөлө бааллар ээ. Уһун муннуктуу дьиэлэр оннулара. Туох били мас кэрдэттэриллэр быһыылаах. Итиннэ буоллаҕына оттон дьэ эмиэ туохха тиийэр буоллаҕ ити кыбыдылар архыыптарыгар. Ол ол туох бэйэтэ умайан хаалбыт. Ону улаана били урукку истиэнэлэрэ иһин хаалбыттар. Аны Онно сыналар иһин бааллар. Аны туох оҥоруохха наада? Топополаан диэ. Туох ытылааҕар былааны төһө кииннээх иэннээх сиринэн олорбуттарын, күрүөлэр ханан турбуттарын, бараактар ханан турбуттарын, дьиэ оннулара ханан туралларын, туох криминалист, следователь курдук итиннэ үлэ ыытыаххытын наада. Ону барытын көрдөрөн аҥардас ол биир сыл аҥардас ол топоплан оҥоробут, онон да кэпсээтэхпинэ үрдээх кэрэхсэбиллээх буолуо Ханна туох турбутун. Оттон ол итиннэ туох көҥүллэнэр, хаһыы көҥүллэнэр ити археологическай туох буолбатах, хаһааҥҥы туох миискэлэри, ньуоскалары тугун да булуоххутун сөп, куруускалары. Урукку куруускалары булбуттар этэ, миискэлэри дьоннор аһаабыт иһиттэрин. Ити Уонна кэлин туох экспозиция оҥорон көрдөрүөххүтүн сөп. Ити туох нууччалыы эттэххэ колючая боруобалаах ииннээх. Оннук истиэнэлэр бааллар. Хас даҕаны маннык колючая проволоканан истиэнэ оҥорбуттар. Ол дубата барбыт Ол истиэнэни итинник көтүрэн аҕалан музейга көрдөрүүгэ турардаҕа итэх кэрэхсэбиллээх туох көрдөрүү буолар. Документально какую информацию Отон дьэ этим диэтин кылыдылар архыыптарыгар. Онно баар буолар. Кылыдылар архыыптар. Онно көҥүл ылан ону үлэлиир. Үчүгэй. Үчүгэй үлэ. Үчүгэй. Осунна ити кэм-кэмэ саха дьоннор түөлбэлээх олорбут сирдэрэ былыр булка, булка, балыкка туох баар судья буола барыта дьон ити кэм-кэмэ диэки былыр хайыы тардыһаллар эбит. Дьэ бултаах, туохтаах дойду. От үрэх кэм-кэмэ. Мин онно урут оттуу иҥнии сылдьыбытым бэркэ диэн билэр Тэһин билэрин сороҕот Спасибо. Махтал. Ити Википедияны арыйан көрүн ээ, туох диэн суруйаллар эбит. Толору өйдөбүлү отой биэрбэттэр ханна да. Эбэтэр ити ат ыҥыырын туһунан. Ити 19 үйэтээҕи ыҥыырдары көрдөрүүгэ туруораллар. Саатар тарҕана сылдьыбыт кэмин даҕаны ыйбаттар. Ити 19 үйэтээҕи ыҥыырдар. Илин бүргэлэри төгүрүк ыҥыыр. Дьиҥэ саха төрүт ыҥыыра диэн атын. Архаическай хаһыыларга көстөр ыҥыырдар 15, 16, 12, 18 үйэтээҕи ыҥыырдар эр киһи дьахтар диэн арахсыбаттар, барыта биир быһыылаах таһаалаах буолар. Илин бүргэтэ көнө муннук. Эбэтэр ити сэргэ туһунан суруйуулар баар этилэр да Ханна эрэ көрбүтүм ээ былырыын үөрэнээччилэр сэргэни маны сэргэни кэмниир Онно туох конференция кытыннахтарына куруук нууччалыы суруйаллар уонна мэлдьи туох дииллэр якутские коновязы дииллэр Коновязи диэн ат баайа буоллаҕа. Оччото сахалыы тылбаастаатаххына ат баайа сэргэлэр диэн буолар. Оччо толору өйдөбүлү биэрбэт буолар. Сэргэ якутские сэргэ диэхтээхтэр. Нууччалыы инньэ тылбаастаабакка. Уонна дьэ сэргэ арааһын бэлиэтиэхтээхтэр. Ат баайа сэргэ, кийиит сэргэтэ, көмүү сэргэлэрэ, көмүү сэргэлэр онно хоолдьуга эрэ сылгыны баайаллар, бүттэ уонна ханнык да сылгы. Оттон сорох сэргэлэргэ аты чугаһаппаттар, баайбаттар, холобур, хотойдоох сэргэҕэ ат баайыллыбат. Кыраныысса нэһилиэктэр быысаһар сирдэригэр турар сэргэҕэ ат баайыллыбат. Ити ыһыахтыы сиргитигэр алта сэргэ турар, онно ат баайбаккын ээ. Ити курдук сэргэ арааһа баар. Ону барытын саас-сааһынан ону арааран кэпсээтэхпитинэ уонна толору өйдөбүлү биэрдэхпитинэ ити холобура ити деревянный ритуальный столб определенного назначения. Дьэ дьон итинник сыыйа-баайа саха полиэтнографиятыгар оҕолор нөҥүө өйдөбүлү киллэрэн иһиэхтээх буоллахпыт. Оннооҕор улахан дьоннорбут ити толору эппиэти баччааҥҥы биэрэ сылдьыбаттар. Туох да уустуга уһаа дигинэ. Сахалыы толкуйдуохха эрэ наада бүтэр онон. Сахалыы толкуйдаан, анааран быһаатах кэпсээтэхинэ сөптөөх бэйэбитигэр сөптөөх өйдөбүл үөскээн тахсар, бэриллэр, тарҕанар. Ол это баччааҥҥа ылата баар кыстык диэбитин, туруорбах диэбитин, балаҕан да балаҕан диибит, оһохпута буоллаҕына көмүлүөк да көмүлүөк диибит. Халык хаптаһыммытын былааха да былааха диибит. Ураҕас маһы күрүө маһын сиэрдиэ да сиэрдиэ диибит. Биир даҕаны нуучча тыллаах хайдах да табыллаабыт. Баар суох олоҥхобутун суруйдахтарына диэн бу күрэхтэһии тэрийбиттэр дии. Дьэ онно сахалыы ыраастык саҥарарга, саха тылын чөлүгэр түһэрии олоҥхобут улахан долгутула дииллэр. Уонна туохта күрэхтэһии аата Олоҥхо батл дииллэр. Бүттэхпит ол дии. Батл диэн тылы тутта үөрэннэхтэр билин креативный диэн тылы туттан саҕалаан барыахтар. Өссө ыйытыы баар да баар буолар бүтэриэххэ Ити кинигэ кыһыл өҥнөөх кинигэ аатын өссө Бу манна дьобол диэбит Науч... Система научного описания предмета диэн ааттанар. Манна араас то таҥас-сап даҕаны манна хаартыска түһэрэн ыытыах. Таҥас-сап даҕаны араас мас мас оҥоһуктар, туой оҥоһуктар, тимир оҥоһуктар, муос оҥоһуктар. Дьэ бу балары маны арыйа олорон дьэ инигитиэр это музей дуу дьонтон туох эмэ мал-сал киирдэҕинэ тугу эмэ буллахытына киһи бу кинигэҕэ олорон элбэҕи суруйан сөп. Бу хайдах Санкт-Петербургтан кэлбитэ хайдах хайдах Биһиэхэ электронный вариант баар электронный вариант музейга. Ону кэллэххитинэ флешкалаах кэллэхтэн быраҕан биэриэхтэрэ. Ити курдук.